Katiko lah dalam sumbayang, batambah bencah, kacau nyo pangana dalam sumbayang. Takana sawah ade. Tibo-tibo. Sawah lah nan takana, kok jawi nan tatambang lah nan takana. Yo ndak? Kok padi takaka lah di lua nan takana. Kok nak kunci ilang lah nan takana, lah litak awak dek mancari nak kunci, ko ndak basuo-suo doh. Rupo dalam sumbayang ko di sinan lo basuo. Oh iyo, yo, di bawah kasua dah tadi. Atu payah anu buat. Hah? Ah, setan nan manggoda, eh. Tu kapayahan. Jadi, jamaah kaum ibu bapak, jalan ka Tuhan ko yo sulik. Jalan ka Tuhan ko yo payah. Mancapai kekhusyukan dalam ibadah ko yo paliang sulik, yo payah. Di dalam payah ko tadi awak mangaji, di dalam payah ko tadi awak bausaho. Mudah-mudahan sampai juo kito kapado Allah, sampurno juo ibadah awak secaro syariat dan hakikat kapado Allah. Amin, ya rabbal alamin. Tu harapan kito, yo ndak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, na'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Puji dan syukur marilah samo-samo kita aturkan kehadirat Allah, yang mano Allah pado pagi kini masih melimpahkan kito rahmat dan nikmat, kudarat basarato iradat, sahinggo masih diagiah kito nikmat iman, sehat, basarato nikmat kesempatan. Alhamdulillah, barakaik limpahan rahmat dan nikmat Allah, sahinggo dapek kito bakumpua-kumpua, yaitunyo dalam minggu, sakali dalam saminggu, ka ganti-ganti maulang-ulang kaji kito. Sebab bak pituah guru, apa kaji dek baulang, pasa jalan dek baturuik. Mudah-mudahan mingguan sakali saminggu ko, dengan adonyo kito maulang atau bawirid sakali saminggu, batambah tajam makrifat kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, salawat dan salam samo-samo kito mohon kapado Allah agar disampaikan kapado arwah pucuak pimpinan umat sakalian dunia, yakninyo Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau Rasulullah sebagai uswatun hasanah bagi kito, dengan mentauladani sifat beliau, dengan mentauladani ibadah beliau, dengan memperbanyak kito bersalawat kapado beliau, mudah-mudahan kito diakui sebagai umat dan mendapatkan syafaat di yaumil akhir. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian salam kehormatan disampaikan kepada seluruh jamaah yang hadir, umumnya jamaah kaum ibu dan kaum bapak, jamaah kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah. Keteknyo ndak tasabuikan dek namo, kok gadangnyo ndak taimbau dek gala, umum sagalo kito yang hadir pado pagi kini. Jadi, sabagai kato soal mukadimah salam, mangingek manimbang waktu, ambo cukuikan sademikian, kito langsuang sajo kapado inti pokok acara kito. Jadi, sabagaimano nan biasonyo, kito sabalun manyurahan kaji, kito baco dahulu batang kaji. Jadi, dek karano waktu kito lah manunjuakan jam 11, jadi kito langsuang sajo masuak ka dalam surahan. Jadi, walaupun kito masuak ka dalam surahan kaji, namun tetap batang kaji itu nan ka kito surahan pado hari kini. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, sebagaimano di dalam kito bawirid atau baminggu sakali dalam saminggu, niat dan tujuan kito tak lain tak bukan adolah maulang-ulang kaji. Jadi, sabagaimano pituah guru tadi, apa kaji dek baulang pasa jalan, dek batampuah atau dek baturuik. Dek lah lamo mungkin banyak nan lupo, dek banyak mungkin tumbuah ragu. Jadi, dek acok maulang, mudah-mudahan manambah akan keyakinan kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, apo kaji nan ka kito ulang, tentu sapanjang nan lah manjadi pituah dek guru awak. Semenjak dari dahulu sampai saat kini, a yang lah manjadi pituah dek guru-guru kito, yaitunyo hiduik nan ka kito pakai, mati nan ka kito tumpang. Di apo bana maknanyo tu? Pakaian hiduik wak kini ko lah, itu nan ka dapek wak tumpang isuak di akhirat. A pakaian hiduik awak tak lain tak bukan adolah ilmu dan amal ibadah. Jadi, mudah-mudahan dengan adonyo kito maulang kaji, dengan masuaknyo awak ka dalam thariqah, mudah-mudahan batambah akan ilmu kito, batambah akan paham kito, dan maningkek iman takwa kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Jadi, jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, atu makna hiduik nan kito pakai, mati nan ka kito tumpang. Di pakaian hiduik wak kini ko, itu nan ka wak tumpang isuak. Harato ka kito tinggaan, anak bini ka kito tinggaan, urang kampuang ka kito tinggaan, saluruah nan ado di dunia ko kito tinggaan. Di a nan ka manjadi kawan dek kito nanti, baiak di alam barzakh, walaupun di alam akhirat, tak lain tak bukan adolah amal ibadah. Nah, kunci amal ibadah ko mangko bisa kito buek, tentu dengan dasarnyo apo? Ilmu. Jadi, sahinggo di dalam kajian kito, jamaah kaum ibu dan kaum bapak, hiduik nan kito pakai, mati nan ka kito tumpang, intinyo apo di dalam, isinyo apo di dalam, yaitunyo mangkaji tentang ilmu syariat, tarikat, hakikat, dan makrifat. Itu isi di dalam. Kalau samaso awak memahami ilmu syariat tu, tabaliaknyo dari tadi. Kok bajalan kecek awak dek tulang awak tagak, ya dak? Ha? Kok dari jauah, dari ampia, tibo awak ka nan jauah, dek a tu, dek mudo awak, dek tulang awak tagak, ya dak? Dek kuaso awak, ya dak? Tu lah nampak dek awak. Kini awak lah duduak ka dalam tarikat, awak lah duduak ka dalam hakikat, supayo awak jamaah kaum bapak duduak di dalam makrifatnyo, dikambalikanlah puruak kapado asal. Artinyo apo? Kito kuaso dikuasokan Allah, kito bakahandak dibakahandakkan Allah. Di sagalo nan awak buek ko ndak ado awak. Garak Tuhan, saudara. Nah, kan nampak ado paham tu, kan? Tu nan wujud a'yan sabitah wujud Allah, ilmu a'yan sabitah ilmu Allah. Nur a'yan sabitah cahayo Allah. Mutu anfusakum qabla an tamutu. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tu mangkonyo, di dalam urang tasawuf, doa malangkah, yo, doa bajalan, sabalun wak bajalan, sabalun wak malangkah, wak kana diri wak dulu. Ado, bismillahi masyaallah, tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billah. Di awak barangkek ko dengan namo Allah, indak ko dek kahandak Allah. Yo, bismillahi masyaallah. Sudah tu alek, yo dak, iko kuaso Allah, iko kahandak Allah, iko iradat Allah, iko kuaso Allah. Kemudian alek, di ateh kuaso Allah, di ateh kahandak Allah tadi, awak bertawakal. Tu makna tawakal tu alallah, berserah diri aku kepada Allah. Di mana berserah diri kepada Allah? Awak pulang kaji tadi. Baa pulang kaji ko? Indak kuaso awak, kuaso-kuaso Allah, kandak-kandak Allah. Sudah tu, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Indak ado dayo tubuah nan kasa, indak ado kekuatan tubuah nan batin, indak ado dayo tubuah nan kasa, indak ado kekuatan tubuah yang batin, melainkan dayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, tu awak dudukan. Nah, kalau di rumah tu, ah, tu dikana diri. Bismillahi, masya Allah. Tawakkaltu, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Jadi, barangkek awak, ka barangkek awak, ka bajalan awak, lah jo Tuhan awak. Dalam bajalan awak, lah jo Tuhan awak. Tibo awak sampai ka tujuan, awak pun jo Tuhan. Mudah-mudahan jamaah kami nampak, dengan awak zikir tadi kapado Allah, indak dipaliharo sagalo langkah nan awak langkahan, baiak itu dari sagalo bencana, walaupun sagalo musuh nan ka datang. Itu makna. Bismillahi, masya Allah. Tawakkaltu, la haula wala quwwata illa billah. Ah, bajalan deh. Berarti lah awak kana diri awak, lah awak sarahan diri awak kapado Allah, bahwa kito ko ndak kuaso. Manggariknyo buruang, manggarik sangka. Nah, tujuan paham awak di sinan. Nah, kenapa paham tu, ah? Kemudian jamaah kaum ibu dan bapak hadirin yang dimuliakan Allah, kembali awak baliak kapado pangajian kito tadi. Ya. Wak naiak kaji wak salangkah. A naiak kaji, a'yan sabitah manganduang si wujud am. Si wujud am meliputi a'yan sabitah. Tubuah kito yang batin manganduang sifat Allah. Yang sifat Allah meliputi tubuah kito yang halus. Baco dulu, duduak paham dulu. Ha? A'yan sabitah apo tadi? Tubuah yang halus. Si wujud am apo tadi? Sifat Allah. Dikaji apo? A'yan sabitah manganduang si wujud am. Berarti tubuah yang batin manganduang di dalamnyo sifat Allah. Yang sifat Allah meliputi tubuah kito yang halus atau tubuah kito yang batin. Ah, baco lo manujuakan paham. Ambo agiah suatu contoh. Indak, hadis badalia kato bansa kaji banasakah, ado dia nasakah dalam. Supayo duduak paham, Bang. Galeh jo aia, Bang. Awak misalkan galeh ko a'yan sabitah, tubuah kito yang halus. Di a'yan sabitah apo tadi? Tubuah kito yang halus. Nah, kemudian si wujud am atau wujud am artinyo apo? Sifat Allah. Berarti kaji apo tadi? A'yan sabitah manganduang si wujud am. Berarti galeh manganduang aia. Kemudian si wujud am meliputi a'yan sabitah. Artinyo apo? Aia meliputi galeh. Di galeh manganduang aia, aia meliputi galeh. Galeh manganduang aia, aia meliputi galeh. Katiko nyo kosong, a namo? Galeh. Tolong ambiakan galeh. A nan tibo? Katiko nyo kosong baru, ah. Kosong lo, alun ado aia dalam galeh ko lai. Iyo ndak? Tolong ambiakan galeh. A nan tibo? Iyo, galeh nan tibo. Katiko galeh ko lah barisi aia, katiko galeh ko lah manganduang aia, sahinggo terjadilah perubahan pandang, iyo ndak? Nah, perubahan pandang, tolong ambiakan. Ado nyo ambiak galeh, eh, kalau lah barisi aia. Tolong ambiakan aia. Walaupun nyo di dalam galeh, walaupun nyo di dalam cerek, iyo ndak? Walaupun di dalam teko, tolong ambiakan aia. Ndak ado nyo ambiak teko lai. Katiko teko ko talatak di rak piriang, ah, kecek awak kandak ambiak teko tu ciek, ah. Ambiak cerek tu ciek, iyo ndak? Katiko galeh ko lah baisi aia lai, tolong ambiakan aia. Katiko teko lah baisi aia, tolong ambiakan aia. Katiko cerek lah baisi aia, tolong ambiakan aia. Artinyo apo? terjadilah perubahan pandang. Ya ndak? Katiko nyo kosong galeh, katiko nyo lah baisi aia. Di kesimpulannyo apo? Kama kito mamandang kapado aia. Itu nan sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di katiko lah mamandang awak kapado aia, tolong ambiakan aia. Jamaah ibu bapak, nan jo galeh-galeh lah tabaok. Tolong ambiakan aia, jo galeh-galeh nyo lah tabaok. Di katiko mamandang kapado sifat Allah, iyo ndak, yang sabitang, yang karajiah lah takanduang di dalamnyo. Itu nan dikatokan wujud am tadi, wujud yang umum, wujud yang melengkapi. Ah, kan duduak paham itu, ah? Ni nampak dak paham itu? Itu nan makna a'yan sabitah manganduang si wujud am. Si wujud am meliputi a'yan sabitah. Tubuah yang batin manganduang di dalamnyo sifat Allah, yang sifat Allah meliputi tubuah kito yang halus. Di situlah terjalinyo sifat Allah nan tujuah. Manyo? Hayat, ilmu, kudarat, iradat, sama, basar, kalam. Hayat, hidup. Ilmu, tahu atau mengetahui. Alek. Kemudian kudarat, kuaso, iradat, bakahandak, sama, mandanga, basar, maliek, kalam, bakato. Ya. Hayat, hidup. Jadi, alek kaji. Hayat, hidup, sia nan hidup di tubuah kito? Si wujud am. Sia si wujud am? Allah. Ilmu, tahu, sia nan tahu di tubuah kito? Si wujud am. Kudarat, kuaso, sia nan kuaso di tubuah kito? Si wujud am. Iradat, bakahandak, sia nan bakahandak di tubuah kito? Si wujud am. Kemudian sama, mandanga, sia nan mandanga di tubuah kito? Si wujud am. Basar, maliek atau melihat, sia nan mamandang di tubuah kito? Si wujud am. Kalam, bakato, sia nan bakato di tubuah kito? Si wujud am. Sifat Allah Subhanahu. Ado kaji awak, lah sampai kaji awak tu alun. Itu diganti mano? Ma pucuak e, wak naiakan satingkek lai. Ado kaji, kembalikan pulo furuk kapado asal. Artinyo apo? Hayat wujud am, hayat Allah. Ilmu si wujud am, ilmu. Kudarat si wujud am, kudarat. Iradat si wujud am, iradat. Sama si wujud am, sama. Basar si wujud am, basar. Kalam si wujud am, kalam Allah. Ah, kecek kaji awak. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Tu duduak paham itu? Siapa yang mengenal akan dirinya, berarti dia mengenal akan Tuhannya. Di sia nan mangana diri, berarti nyo mangana Tuhan. Di baa caro mangana diri, mangana Tuhan ko, kambali wak kapado sifat makni nan tujuah tadi. Hayat, ilmu, kudarat, iradat, sama, basar, kalam, indak awak nan punyo. Sia nan punyo? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, duduak tu paham. Iko kaji baliau bana ko. Dalam riwayat sejarah, jamaah kaum ibu dan bapak hadirin yang dimuliakan Allah, kecek Syekh Abdul Rauf kapado Syekh Burhanuddin, katiko Syekh Burhanuddin lah manyalasaian khalawatnyo, tugas terakhir beliau, disuruhlah Syekh Burhanuddin ko oleh Syekh Abdul Rauf batagak. Kalau dalam kajinyo berkhalawat, ya ndak? Kalau baso awak di kampuang, yang agak tren tu apo? Batagak. Artinyo apo? Menghasingkan diri dari makhluk banyak, kemudian nyo mensunyikan dirinyo, ya ndak, dari makhluk banyak, kemudian nyo sibukkan dirinyo untuk bertakarub ilallah, mendekatkan diri kepada Allah. Di ma nyo berkhalawat? Di kaki Gua Aceh. Di jamaah Bapak, awak lah pernah batagak tu? Hah? Bara lamo beliau tu manampuh khalawatnyo? 40 hari, 40 malam. Jadi, jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, di dalam khalawatnyo ko tadi, setelah beliau selesai menyelesaikan tugas dari gurunyo, kemudian nyo kembali ke hadapan guru. A kecek Syekh Abdul Rauf, "Wahai pondok, iko tugas engkau yang terakhir. Ujian, rintangan, cobaan telah engkau lewati. Sagalo ujian, cobaan telah engkau lewati dengan ketabahan dan kesabaran dan kesungguh-sungguhan hati engkau di dalam menuntut ilmu denganku, di dalam menghambakan diri kepadaku, maka di siko berakhir pulolah pengabdian engkau denganku." Tu kecek Syekh Abdul Rauf. "Dan sempurnalah amanah yang aku terima dari guruku. Wahai pondok, pado saat kini engkau aku angkat sebagai khalifah." Ya ndak? Kini wak mangaji, kambang sagalo kitab. A kitab nan dikaji, nahu, saraf, mantik, balaghah, bayan, usul, fikih, tasawuf. Diambiak pangka kitab, sabalun kaji dibaco pondok, turuikan ambo, kecek Syekh Abdul Rauf. Bismillah. Ya ndak? Dipandang ka ateh, dicaliak ka bawah. Di jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, katiko beliau manuruikan guru, bismillah, dicaliak ka ateh, tampak tiang aras. Dicaliak ka bawah, nyato pusek bumi. Artinyo apo? Katiko itu Allah bukakan hijab kapado Syekh Burhanuddin yang sawaktu itu masih banamo si Pondok. Dek lah tabuka hijab, dibuka kitab, diambiak pangka kaji. Ya ndak? Ya ndak? Diambiak pangka sajo. Kemudian jamaah bapak, sungguah pun pangka nan dikaji, nan paham beliau lah sampai tamaik. Sagalo kitab nan dikaji hanyo pangka, tapi nan paham beliau lah sampai tamaik. A kecek Syekh Abdul Rauf, "Wahai pondok, pado saat kini engkau aku angkat sebagai khalifah. Engkau aku beri gelar Syekh Burhanuddin. Iko amanah yang ambo tarimo dari guru. Sampurno amanah ko, ya ndak? Ikolah amanah yang ambo tarimo dari guru, engkau aku angkat sebagai khalifah, dan engkau aku jatuhi gelar, yakni nyo Syekh Burhanuddin." A kecek beliau, Syekh Abdul Rauf, "Wahai pondok, ingatlah selalu akan ilmu dan kaji yang telah kuberikan kepada engkau. Apakah engkau masih ingat, wahai pondok?" "Insya Allah, Syekh." Dengan tawaduk di hadapan guru, beliau jawab dengan, "Insya Allah, Syekh." Artinyo apo insya Allah tu? Dengan izin Allah. A kecek beliau, "A tu kaji nan den agiah mangkek ang pondok?" Baru di situ beliau manjawab dan manjalehan. A kato beliau, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah, man arafa rabbah faqad fasadal jasad." Atau makna lainnyo, faqad jahil jasad. Arti itu, siapa yang mengenal akan diri, berarti nyo mangana akan Tuhan. Sia nan lah batua-batua mangana akan Tuhannyo, mangko binasolah tubuahnyo. Sia nan lah batua-batua mangana akan Tuhannyo, mangko jahillah jasad. Baru di situ jamaah ku yang berbahagia, a kecek Syekh Abdul Rauf, "Wahai pondok, paciklah arek, ganggamlah taguah kaji ko. Insya Allah nanti di bumi Minangkabau namamu akan harum. Tanganmu akan dicium oleh para pemangku-pemangku Minangkabau. Namamu akan dikenang sepanjang masa." Alhamdulillah, jamaah kami ibu dan bapak, barakek dari guru Syekh Abdul Rauf kapado Syekh Burhanuddin. Alhamdulillah, sampai saat kini lah 330 sekian tahun, 33 tahun nyo maningga, sampai saat kini namo beliau masih tetap di dalam hati kito. Ribuan, jutaan, iyo ndak, pengikut-pengikut dan murid-murid beliau masih tetap menziarahi beliau satiok tahun. Ako dek barakek guru. A tu kajinyo jamaah ku bapak. Di kesimpulannyo apo? A di siko lah awak duduakan kaji. Di kalau lah awak duduakan, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah, man arafa rabbahu faqad fasadal jasadu." Siapa yang mengenal akan dirinyo, berarti nyo mangana akan Tuhannyo. Sia nan lah batua-batua mangana akan Tuhannyo, mangko jahil, mangko binasolah tubuahnyo. tu. Jadi, kalau lah batua-batua ujub pandangan awak kapado Allah, ndak tapandang dek awak sangka ko lai. A nan tapandang buruang samato-mato. Ado duo paham di sinan. Insya Allah, kok lai takah tu yakin awak jo kaji, kok lai takah tu yakin awak jo ilmu, insya Allah barakaik guru manyartai kito semenjak dari hidup sampai di saat datiak nan sadatiak angin kan batiup ombak nan ka basambuik. Pacik arek ganggam tangan. Nah, takah tu jaleh kajian, indak jo paham lai, indak dapek caro. Nah, jadi jamaah hadirin yang dimuliakan Allah, babaliak, babaliak, a'yan sabitah, a tadi? A tadi kaji awak? Ada, a kaji awak tadi? Nah, kita nak manyimak. Amak yang punya dah pandai manyimak lagi kan? A kaji awak tadi? Hayat si wujud am, hayat Allah. Ilmu si wujud am, ilmu. Kudarat si wujud am, kudarat. Iradat si wujud am, iradat. Sama si wujud am, sama Allah. Basar si wujud am, basar Allah. Kalam si wujud am, kalam Allah. Betul kan, eh? Ah, tu lo kaji, Bang. Tu kebesaran kaji lah. Di jamaah bapak, tu mangkonyo kito sebagai salik atau sebagai murid, yang terpenting tu nan ka kito harok adalah keberkahan. Di keberkahan guru, atau bahaso awak e barakaik guru. Sebab jamaah bapak, katiko barakaik guru ko lah menyertai kito, yo, insya Allah itu akan mambukaan pintu-pintu. A pintu-pintu nan dibuka, yaitu pintu-pintu syafaat. Syafaat, bahaso awak. Katiko pintu syafaat ko lah tabuka, ya ndak? Awak lah mandapekan syafaat itu dari Nabi, insya Allah katiko syafaat Nabi lah dapek, rahmat Allah akan turun kepada kita. Itu mangkonyo, jamaah bapak, anu namonyo ko, sesuai bak kecek kaji wak duo, atau sesuai sungguah pun bak kecek kaji wak, ado dalilnyo, ado dasarnyo. Dasarnyo apo? Hadis Nabi. A kecek Nabi, "Al-adabu fauqa minal ilmi." Adab itu lebih tinggi daripado ilmu. Jadi, jamaah bapak, tu yang adab. Jadi, katiko awak lah beradab, katiko adab awak tu tinggi, insya Allah keberkahan tadi akan Allah turunkan kepada kita. Di baa nan adab ko tadi, ya ndak, kebesaran hati mamandang kapado ilmu. Kebesaran hati awak mamandang kapado ilmu dan keyakinan hati awak, ya ndak, untuk berpegang dengan ilmu tadi. Jadi, katiko awak besarkan ilmu tadi, lah yakin awak dengan ilmu tadi, insya Allah, jamaah bapak, keberkahan tadi akan Allah bukakan kepada kita. Itu kuncinyo. Jadi, sehingga ado yang manjadi pitua dek guru-guru awak dulu. A yang manjadi pitua dek baliau, manjalo ikan di mudiak sumpu. Dapek ikan banyak mati. Apabilo seorang murid atau seorang salik durhako kapado gurunyo, mako tanggalah imannyo takalo kan mati. Nah, tu nan awak takuikan. Di kesimpulannyo apo? Kaji nan wak kaji. Ya ndak? Baminggu wak sakali saminggu. Wak randahan hati awak, wak tinggikan adab awak, wak hilangkan sagalo keraguan, wak timbulkan sagalo keyakinan. Mudah-mudahan di situlah pintu-pintu keberkahan akan Allah bukaan. Di sinalah pintu-pintu syafaat akan wak dapekan, dan di situlah pintu-pintu rahmat akan Allah bukakan kapado kito. Jadi syaratnyo apo? Ah, tu bapacik arek baganggam. Yakin-yakin, Pak. Sebab kunci ilmu ko yakin. Tabujua lalu, tabaganggam patah. Ini yakin. Jadi kalau awak kaji sejarah-sejarah, itu nah acok ambo manyampaiannyo nah. Keyakinan-keyakinan ulama-ulama awak dulu. Sehingga yang masyhur ko, nan dakek, yang manjadi buah lidah, manjadi contoh dek guru-guru awak, Syekh Tabat Yada. Kan awak mandanga sejarah. Tahu awak dengan beliau, dapek dek awak sejarah. Mangko bagala beliau ko Syekh Tabat Yada, karano apo? Kurangnyo ilmu, yakinnyo tinggi. Ilmu ndak bara doh. Baa ilmu ndak bara ko, hafalannyo saketek, tapi kayakinannyo luar biaso. Baa saketek hafalannyo, katiko nyo sumbayang, ayatnyo tabat yada sajo. Tabat yada, subuah tabat yada lo, asar tabat yada lo, magrib tabat yada lo. Hafalannyo saketek. Tapi sungguah pun saketek hafalannyo, inyo yo bana, nyo kaji bana baa nan kandungan di dalam tabat yada. Dan baa duduaknyo sacaro syariat, baa duduaknyo sacaro hakikat, dan baa lo putuihnyo sacaro makrifat di dalam kandungan ayat tabat yada tadi. Atu nan nyo asiakan. Jadi artinyo ko saketek amalan atau saketek hafalan, tetapi jamaah garopak beliau memahami akan makna tabat yada. Kalau kini ndak, banyak urang yang hafalan. Ya ndak? Tapi ndak memahami inti dan kandungan dari hafalan tersebut. Ya ndak? Kalau beliau ndak, saketek hafalan, tetapi beliau memahami akan makna tabat yada. Tu mangko ayat tabat yada. Jadi sahinggo jamaah garopak dek nyo paham, yo, dek nyo lah mangarati, sahinggo nyo yakin dengan kebesaran ayat Allah tadi, kemudian nyo amalkan ayat itu, walaupun itu-itu nan nyo baco, tapi barakeknyo gadang kapado beliau, kama dibaok barakek. Kama dibaok barakek. Ma minta tolong sejarah guru-guru, ah. Minta tolong urang kapado beliau katiko urang ko kahilangan. Barang ameh ndak basuo. Tolong ciek Buya, ambo kamalangan, ameh ambo tujuah ameh ndak basuo, rupiah ciek ndak nampak. Ah, kama pai barang ko? Ah, kecek beliau, "Bismillahirrahmanirrahim. Tabat yada." Tapi tabat yada ko bukan sekedar mambaco tabat yada sajo. Ya ndak? Lidah bakato, hakikatnyo mamandang. Lidahnyo manyabuik, nan makrifatnyo sampai. Jadi sahinggo jamaah garopak nyato di dalam pandangan makrifat beliau. Ah, kecek beliau, "Piak, nan barang ko ko, rupiah nan tujuah ameh ko alun ilang. Cuma kau salah latak. Babaliaklah pulang baliak. Ya ndak? Singkoklah mari, caliak di bawah kain. Dakek tu tumpak e." Sudah tu jamaah garopak, babaliaklah paja ko baliak. Urang nan minta tolong ko tibo di rumah, disingkok lah lamari. Tibo di rumah, disingkok lamari. Ruponyo, alhamdulillah, yo ado barang tu tatonggok. Ah, tu ndak bisa dibabuek tu. Tabat yada nan takah tadi tu ndak bisa dibabuek. Yo, ambo mangaji takah ko, jamaah garopak, bararti bukanlah samo lo ambo jo Syekh Tabat Yada, indak. Cubo ko ado ka ilang lo, tibo lo, ado lo. Itu malin surang-surang tu, tu kiramat beliau. Kiramat beliau. Di kama tahuan ka ungku, kaji ko bana ko mah. Ko lah kahilangan, tibo lo ka awak. Tolong cek ungku, tolong cek ungku, alun ka sampai mo model tu lai jamaah. Kalau wali lah tibo ungku baa? Hah? Sagala tu kan, misalnya, tibo liak di rumah, kalau Oh, liak-liak tu lah pandai awak tu. Nah, jadi jamaah aku yang berbahagia, ah, babaliak awak baliak ka dalam pangajian tadi. Ah, di sikolah kuncinyo, jamaah hadirin yang dimuliakan Allah. Ah, kunci kaji tadi, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Man arafa rabbahu faqad fasada jasad." Jadi artinyo apo? Siapa yang mengenal akan dirinyo, berarti inyo mangana akan Tuhannyo. Sia nan lah batua-batua mangana akan Tuhannyo, mangko binasolah tubuahnyo. Ndak tapandang dek awak sangka ko lai. A nan tapandang dek awak buruang samato. Ado duo paham di sinan. Jadi sahinggo jamaah kami bapak di dalam kaji awak, Yo, hadis badalil, kato bamisal, kaji banasakah. Diagiahlah nasakah dalam kaji awak, kaji awak nan limo dasarnyo tadi, a'yan kharijiyah, sumbangai, a'yan sabitah, wujud am, wujud muhad. A nasakah, eh? A'yan kharijiyah, nasakahnyo apo? A nasakah, rumah caramin. Yang sumbangai bayang-bayang caramin. A'yan sabitah caramin. Si wujud am bayang-bayang dalam caramin. Wujud muhad urang nan bacaramin. Nah, a'yan kharijiyah tubuah kito nan kasa rumah caramin. Ako? Sangkai atau bingkai camin tadi. Tu nah a'yan kharijiyah, umpamo itu. Wak kali kadok tagak di muko camin, yo ndak? Awak ambiak ko dalil nasakah untuak maampian paham, manuduakan paham. Yang sumbangai bayang-bayang caramin. Yang a'yan sabitah tubuah kito yang batin caramin tu bana. Yang si wujud am tadi, sia ko sifat Allah, bayang-bayang dalam caramin. Wujud muhad, zat Allah berarti urang nan bacaramin. Kito kali kadok tagak di muko caminnyo. Katiko awak manggarik di lua, baa kiro-kiro bayang-bayang dalam caramin? Manggarik pulo. Jadi artinyo apo? Manggarik urang bacaramin, manggarik bayang-bayang dalam caramin. Nan sangka apo, Pak? Ha? Nan bingkai tadi sato lo manggarik. Nan camin boh lo, eh. Nah, di artinyo apo? Di dalam batang tubuah awak nan ado, yang punyo peranan, yang punyo fungsi di dalamnyo adolah wujud am dan wujud muhad. Tu mangkonyo buluah bukanlah buluah di dalam buluah, tubuah bukanlah tubuah di dalam tubuah insan. Itu nan diri sabana diri. Sifat Allah digarakkan dek zat Allah. Manggarik buruang, manggarik sangka. Manggarik zat, manggarik sifat. Kalau ndak manggarik Allah, ndak akan manggarik Muhammad. Kalau ndak manggarik urang nan bacaramin, ndak ka manggarik bayang-bayang dalam caramin. Kalau ndak manggarik buruang, ndak akan manggarik sangka. Ndak manggarik zat, ndak manggarik sifat. Ndak manggarik urang nan disambah, ndak akan manggarik urang nan manyambah. Apa itu duduak kito hendaknyo di dalam paham kito. Nah, takah tu duduak awak dalam paham. Adi duduakan dalam sumbayang di ma ko, di saat takabia bangkek. Usalli fardha zuhri arba'a rakaatin adaan lillah ta'ala. Sangajo aku sumbayang zuhur ampek rakaat tunai karano Allah. Allahu Akbar. Adi siko gantiang putiah biang cabiak. Di situlah kito mi'raj, di siko wak duduakan pandangan tadi. Di arti mi'raj tu apo? Naiaknyo pandangan seorang hamba kapado hadirat Allah, hilang pandangan seorang hamba kapado tubuah. Di kesimpulannyo apo? Indak awak nan sumbayang doh lai, nan sumbayang tu lah nan sumbayang. Takah tu duduak paham kito. Gantiang putiah biang cabiak. Takabia jatuah, sumbayang sudah. Di huruf nan salapan, alif lam lam ha, alif kaf ba ra, a di sikolah gantiang putiah biang cabiak. Allahu Akbar. Ha, mambuek apo yo? Mambuek sangik tu. Yo ndak? Lah dipasang bana, kini ko lah diambiak uduak saelok-elok, eh. Lah dilakekan lo tilakuang sarancak-rancak, eh. Lah tagak awak di ateh lapiak sumbayang. Katiko takabia ka bangkek, ado-ado je nan takana dek awak. Payah baduduaknyo. Kadang-kadang jamaah ko nampak lai dalam mangkek takabia tu bulek pangana awak. Katiko lah dalam sumbayang, baka batambah bencah, kacau je pangana dalam sumbayang. Takana sawah ade. Sawah lah nan takana, kok jawi nan tatambang lah nan takana. Yo ndak? Kok padi takaka lah di lua nan takana. Kok nak kunci ilang lah nan takana, weh. Lah litak awak dek mancari nak kunci, ko tak basuo-suo lah. Rupo dalam sumbayang ko di sinan lo basuo. Oh iyo, yo, dalam di bawah kasua dah tadi. Atu payah manduduak. Ha? Setan nan manggoda, eh. Tu kapayahan. Jadi jamaah ibu bapak, jalan ka Tuhan ko yo sulik. Jalan ka Tuhan ko yo payah. Mancapai kekhusyukan dalam ibadah ko yo paliang sulik, yo payah. Di dalam payah ko tadi awak mangaji, di dalam payah ko tadi awak bausaho. Mudah-mudahan sampai juo kito kapado Allah, sampurno juo ibadah awak secaro syariat dan hakikat kapado Allah. Amin ya rabbal alamin. Tu harapan kito, yo ndak? Jadi paling kurang, mamak ambo, surang bajalan di pamatang sawah. Tu paling kurang tu. Ayo sudah ujan labek, awak bajalan di pamatang sawah. Kan licin itu dah. Ha? Tasalancar, ya. Kok tasian di awak, tagalicik awak, jatuah ka dalam sawah. Capek naiak ka ateh pamatang tu baliak. Nah, indak buliah tu, Pak. Bagandam dalam sawah. Ruponyo ndak salasai dek bagandam tu juo doh. Indak bawah elo malangkok puyu dalam sawah. Lah tibo nyo dalam sawah, nyo bahelo mangaca lauak dalam sawah tu. Lah tibo pangana ka ado kunci, takana lo jawi nan tatambang. Ah, tibo di jawi, takana lo wak lu galapuang-galapuang dari kecek. Di sagalo macam lah balinteh-linteh dalam pangana tadi tu, lah malala-lala, lah manarewang-narewang pangana tadi. Ah, tu nan mangaca tadi. Nyo baa nyo, katiko wak jatuah di dalam wak bajalan, jatuah wak ka dalam sawah. Yo ndak? Itu nan jatuah tu wajar, biaso tu. Cuma baa nyo jamaah ka bapak, katiko wak jatuah, jan awak mangaca lauak dalam sawah. Baa nyo, baliak wak baliak ka ateh pamatang. Ha, capek wak naiak baliak ka ateh pamatang. Di artinyo apo? Katiko pangana wak tibo ka nan lain, digagang dek setan, tibo pangana wak ka nan lain-lain salain maingek Allah, jamaah ka bapak, capek wak buang pangana wak ka nan lain tu, baliak wak zikrullah, ingek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu paling indak, itu paling kurang. Nah. Ha? Tantu awak basuah. Mailangnyo. Kalau mailangnyo, jamaah ka bapak, yo butuh proses. Butuh proses. Indak ado nan instan di dunia lah. Apolagi jalan kapado Allah. Butuh proses. Tu mangkonyo jamaah ka bapak, kalau wak lai kaji ko baliak, wak punta-punta kaji panjang ko, sagalo sasuatu tu babaliak kamai. Kamai baliak. Apo di dalam? Qalbu. Ari siko ko. Wak dudukan kaji dalam kalimah la ilaha illallah. La kalimah syariat jalan tubuah. Alai, illa kalimah hakikat jalan hati. La ilaha, ilaha jalan, la kalimah syariat jalan tubuah. Ya dak? Ilaha kalimah thariqat jalan hati. Illa kalimah hakikat jalan nyawa. Allah kalimah makrifat jalan rasa. La kambalian kapado ilaha. Berarti indak tubuah melainkan hati. Ha, di siko apo? Kunci qalbu. Di dalam hati ko kunci apo? Katiko qalbu awak, katiko qalbu awak, hati awak tu barasih, manganduang sifat-sifat mahmudan di dalamnyo, insya Allah kalbu tadi, hati awak tadi manganduang akan nur. Bacahayo ati awak. Katiko ati lah bacahayo, jamaah ka bapak, di situlah akan mambukaan pintu-pintu atau mato-mato hati. Di situlah mambuka mato ati awak. Katiko mato ati awak lah tabukak, di situlah makrifat sampai naiak kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kesimpulannyo apo? Mungkin awak sulik khusyuk dalam sumbayang, dek karano apo? Panyakik masih banyak dalam ati awak. Mungkin payah rasonyo khusyuk awak dalam sumbayang, dek karano apo? Doso awak banyak. Jadi ndak salah kecek ulama tasawuf, Bagaimanakah seorang hamba itu marasokan dakek dirinyo kapado Allah, sementara hamba itu masih banyak melakukan kesalahan? Apo nan manjadi hijab? Jadi kini ko, ansu-ansu, ya ndak? Ansu-ansu, awak kuang-kuangi kasalahan, awak pelok-pelokan juo hati awak. Jangan nak berpikir. Ha, ya ndak? Awak jago-jago juo hati awak, awak kana-kana juo larangan kaji. Awak jago ati awak, mudah-mudahan ati awak manjadi qalbun salim. Ha, ini dah, cahayo tabukak, mato ati tabukak, sampai juo makrifat kapado Allah Subhanahu. Ha, tu harapan kito. Kalau manyabuik payah, yo payah. Tantu awak dalam payah bausaho. Tah, payah dah mancari pitih tu nyo. Tasarah je lah lai. Nah, tu lah tengah tu lah. Lah, lah, ini boleh. Boleh, baik. Lah, boleh lah, boleh lah, boleh. Jam 12 apa? Nah, jadi jamaah ke-24, saketek lai. Nah, wak beko istirahat langsung je duduak je. Siap. Kalau waktu sekolah besok. Jadi jamaah ke-24, di siko wak duduak kaji tadi. Di duduak kaji awak, nan manyambah si wujud am, nan disambah wujud mutlak. Tampek badiri sambah di a'yan sabitah. Sia nan batampek di dalamnyo? Sifat Allah. Buah persembahan a'yan kharijiyah, dijadikan di a'yan sabitah. Isi persembahan iman, Islam, tauhid, makrifat. Iman, Islam, tauhid, makrifat. Jadi mudah-mudahan di awak maulang, acok maulang. Di awak yakin basungguah-sungguah bawirid, bamingguan, ya ndak? Tibo awak dalam bamingguan, basungguah-sungguah lo awak manyimak, mudah-mudahan semakin tajam makrifat kapado Allah, semakin dakek dan khusyuk awak di dalam ibadah kapado Allah Subhanahu. Apolah kaji nan awak kaji, iduik nan ka kito pakai, mati nan ka kito tumpang, untuak pedoman di awak dunia sampai kapado akhirat. Tujuan hakikinyo adolah untuak menyempurnakan ibadah syariat kito secaro hakikatnyo. Mudah-mudahan dapek di awak limpahan rahmat Allah, syafaat Nabi, dan barakaik dari guru. Amin ya rabbal alamin. Jadi kapado kito, sasuai nan ambo sampaian, insyaallah bisuak pagi ambo barangkek ka Dharmasraya. Iko adolah agenda rutin nan ambo, karano ado bapo sakali murid manjalang guru, sakali lo guru manjalang murid. Karano parmintaan jamaah, dek karano jaraknyo jauah, paling indak sakali dalam satahun, jalang juo kami. Nah, insyaallah, ambo hari Senin,